Kadang na tokoh geubloe rukok keu aneuk muda nyang item jak peuet. Kadang na tokoh geubloe ie keu aneuk muda nyang item jak beuet. Cit emang meunan wah tapeugöt, nyang item beuet. Leubeh-leubeh aneuk muda kadang mupéng nyang hana. Na cit ureueng-ureueng tuha nyang kheun, putra geukheun. Di aneuk muda ijak beuet nyan kan kareuna na rukok. Peue nyang teujadi daerah lôn han item jak beuet lé. Droe geuh han item beuet. Ureueng laén kiban cara bèk item beuet. Nyoe akai Abu Lahab. Leubeh-leubeh na ngaran gampông tapabéh ju keunan. Teunama jeuet tapeutanggong jaweueb kiban cara beuna beuet di meulasah, di masjid. Itanyoe meunoe uroe nyoe. Ho neuh, meunyoe aneuk muda ureueng droe teuh ipajoh péng gampông deungon cara nyang göt, han jeuet itanyoe. Meunyoe gob pajoh, jeuet. Nyang leubeh-leubeh cukôp jai awak pajoh péng gampông. Gob, ka ureueng gampông, gob. Mungken bak geuchik geutusoe, soe nyang pajoh nyan. Geutusoe, gob nyang pajoh. Ibeudôh gob ijak lam gampông, ipajoh lé gob, jeuet. Na ka peureuté oknum-oknum nyan nyang pajoh, jeuet. Aneuk muda pajoh han jeuet. Nyoe nyang salah jeuet ubat itanyoe.